God mandag morgen og velkommen alle sammen. Så bra at dere har valgt å starte uken her med litt frokost og faglig påfyll hos oss. Mitt navn er Katja Stiglitz. Jeg er redaktør i Kaplan Dam Akademisk og journal manager for tidsskriftet Nordisk Østforum. I dag er det tredje gangen egentlig at vi arrangere en frokostseminar sammen med Nordisk Østforum. Og i dag skal vi høre fra de som står bak tidsskriftets temaserie om begrepet Øst, og om det fortsatt er en relevant betegnelse for den offentlige debatten. Så uten videre vil jeg overlate mikrofonen til gjestredaktør og ordstyre for programmet i dag, Rune Holmgård Andersen. Morgen, og tak for, at I mødte op her tidlig morgen, mandag. Som sagt, vi skal præsentere artikelserien om Øst. Det er jo meget naturligt, når vi har et tidsskrift, der hedder Nordisk Østforum. Jeg er blevet inviteret til at sammensætte det her tema, og det har været vældig, vældig spændende. I år er det jo 30 år siden, at Berlinmuren faldt. Der var stor entusiasme, store forhåbninger. Og vi kan fejre det. Men måske vi også skal spørge lidt om, eksisterer Østeuropa stadigvæk? Og det gør det. Hvis I læser medierne, så bliver der ofte skrevet om Østeuropa, og ofte handler det om, at vi en person eller et land har gjort et eller andet, og så bliver det ekstrapoleret til mange forskellige lande. Ja. Begreberne, der handler om Øst, er ofte associeret med negative konnotationer. Hvis vi har en positiv nyhed fra Østeuropa, så bliver det lidt en stor nyhed, fordi det er ikke det, vi forventer. Ja, som sagt, forhold i enkelte lande, blandt enkelte medlemmer af deres lande, bliver ofte taget som om, at det er alle østlande. Og det kan godt være. Men det er i hvert fald noget, som måske kanskje kræver lidt empirisk studie. Men det er egentlig, at der også holdninger til øst og vest i det, vi vil kalde for østlandene. Især i starten efter kommunismens fald, betegnede Øst meget af det, som man havde, og Vest det punkt, som man forestillede sig, man gerne ville til. Ofte ret idealiseret. Der har været sådan en klar renselsesproces, vi skulle af med det her, den økonomi, det politiske system og de normer, som vi var blevet underlagt under sovjettiden. Og det har været en drive mod at blive medlem af Vesten og blive accepteret som fuldgyldigt medlem. Der har været paroler som return to Europe eller return to the Western world. Men på det seneste har vi også set en ny illiberal østtendens. Vi ser det især, Putin er talsmand for det, sammen med den russisk-ortodokse kirke. Øst som det sidste bolværk mod det dekadente vest. Vi ser det især i Ungarn og i Polen, men også i mange andre lande. Og det er lidt spørgsmålet, om det er noget specielt øst, eller om det egentlig er mere noget, der går i spænd med den voksende populisme, vi ser, både i øst og vest. Men man kan i hvert fald sige, at det er jo lidt paradoxalt, at man kommer fra kommunismen, brugte liberale paroler for at komme ud, og nu søger tilbage
til noget, som, som Rusland står som, som fyrtårn for. Især fordi, at de her lande generelt ser Rusland som den største sikkerhedsrisiko. Men det er noget, der er, er fremme i vælten. Det overordnede spørgsmål for artikelsamlingen er, er det stadig relevant at snakke om øst? Det er meget, meget bredt, og vi har tilgået det fra mange forskellige vinkler. Men hvis man skal snakke om, om øst, så er det måske også en god idé at tænke på, hvad er en region? Man kan jo definere, man kan tage landkortet og sige øst-vest. Men det gør jo, at man ikke kan, kan flytte, hvis man, hvis man bare deler op efter, hvordan verden ser ud fysisk. Så kan man ikke flytte fra en kategori til en anden. Og det er egentlig også et problem, for nogle østlande ligger vestligere end, end nogle vestlige lande. Så hvis vi bare kigger på kortet og siger øst-vest, så bliver det meget, meget statisk. Hvis vi kigger på regioner som resultatet af menneskelig handling, som kultur, sprog, økonomi, politik, familiemønstre, som vi skal kigge på i dag, så kan vi flytte os. Vest kan godt ligge i øst, og øst kan godt ligge i vest og flytte rundt. Men det handler lidt om vores mentale kort. Så derfor så den forestilling om, om regioner, vi bruger her, den handler mere om, hvordan folk fordeler sig. Om der er karakteristik her, som kan siges at binde folk sammen. Og der kan vi snakke om, at der skal være tre nødvendige betingelser. Det skal der være en rimelig grad af enshed, homogenitet mellem medlemmerne. De skal også gerne være forskellige fra dem, der ikke er medlemmer. Og så skal det gerne vare lidt over tid, at det ikke bare er et enkelt blob, men faktisk noget, som er lidt struktureret. Så kort sagt, at variansen inden for gruppen, inden for en region, skal være mindre, end den er i forhold til dem, der ligger udenfor over et vist stykke tid. Det har ikke så meget med landkortet at gøre. Og det gør også, at vi kan snakke om regioner i sådan en konsensisk cirkel. Vi kan snakke om en region defineret økonomisk, men den behøver ikke at have sammenfald med, hvordan familiestrukturen ser ud, eller hvordan partisystemer ser ud. Det gør selvfølgelig også lidt, at hvis vi skal give et enkelt svar på, om øst er en region, så bliver det lidt som at sælge elastik i metermål. Vi får nok ikke noget helt klart svar. Men hvad vi i hvert fald gør her, det er, at vi kigger på empiri. Men hvor kommer øst fra? Som vi sådan i daglig tale tænker på det, så er det nok den her opdeling, der, som fulgte efter Jalta og Potsdam-konferencerne i slutningen af 2. verdenskrig, hvor vestmagterne accepterede, at Rusland havde en interessesfære, som skulle være kommunistisk. Senere fik vi via Berlinmuren, som har symboliseret det, både da den blev rejst og da den faldt. Men historien går meget længere tilbage. Der er ikke rigtig nogen enighed om, hvor langt tilbage, men der er i hvert fald tre skoler. Nogle siger, det går tilbage til opsplitningen af Romerriget i en østlig og en vestlig del, hvor man fik et katolsk, senere katolsk, protestantisk vest og et ortodokst øst. Opsplitningen mellem Rom og Konstantinopel. En anden siger, at det går tilbage til feudaltiden, hvor øst ikke fulgte den naturlige, må vel være den marxistiske udviklingslogik, og fik en mærkelig form for feudalisme, som har sat sig struktur økonomisk og politisk siden. Og den tredje skole, som egentlig kommer ud af oplysningstiden, især Voltaire, handler om, at øst bare er en konstruktion. Man har lavet vest, et spejl, hvor man nok skal kunne se sig selv lidt pænere, end man er.
Så det er en idé, vi har lavet i vest om nogle andre, som vi ikke kanskje kender så vældig bra. Fælles for det her er, at de alle sammen ser øst som noget, som kanskje ikke er helt så fint, så bra, så civiliseret, som det vi er, men alligevel en del af os. Det, med lidt fælles hjælp kan de nok blive en hel del af os. Og det minder lidt om den diskurs, man finder i aviserne nu til dags. Så det er en historie, der går langt tilbage. Spørgsmålet er der empirisk hold i de her stereotyper? Jeg har sådan set ikke rigtig vidst det, da vi startede her, og jeg er blevet lidt klogere. Jeg har haft en fornemmelse af, hvordan noget af det så ud, efter jeg har boet i Estland i 15 år. Men jeg er blevet overrasket over, hvor interessant det er. Jeg har haft et rigtig interdisciplinært fokus, og jeg håber, at vi er i stand til at tale sammen i dag, for vi kommer virkelig fra mange forskellige hjørner af socialvidenskaberne og de humanistiske videnskaber. Men der har været fokus på det empiriske. Det er meget, meget umoderne i de her postfaktuelle tider, men vi har været gammeldags, vi har kigget på empiri, og det har været interessant. Der er tre artikler, der er publiceret indtil videre. Der er Katrina Halvorsson, Svein Olof Dortland og Marika Vistras artikel om generationer. Så er der Thomas Hansen og Britt Stausfolds studie af forskelle i ensomhed og depression i øst og vest. Der må jeg sige, at jeg var på udebane, men ej, var det interessant. Og så har vi Carsten Stær, som kigger på økonomisk vækst, om der har været konvergens eller divergens. Er vi mødtes, eller er vi ikke mødtes endnu? I dag skal vi høre fra Katarina først, derefter fra Carsten, og så fra Andreas. Bogenholt, som har sit paper, som jeg håber er lige ved at komme ud. Det kan I også se frem til, det er også et rigtig godt bidrag. Det handler om partisystemer. Er de lige stabile i øst og vest, eller hvordan ser det ud? Derefter, når vi har haft de her korte præsentationer, vil der være diskussion herop og diskussion mellem herop og i jer. Jeg håber meget, at I alle sammen vil bidrage med spørgsmål og kommentarer. Endelig afbryd mig. Jeg ved ikke, om I får lov til at afbryde de andre, men gerne mig. Så det er sådan set mit bidrag, og så vil jeg gerne byde velkommen til Katarina Halvorsson fra NOVA, fra Oslo Met. Skal jeg bare klikke sådan? Nej. Her kommer jeg. Ja, hej. Jeg hedder Katarina Halvorsson, og tak for invitationen både til at bidra til dette tidsskrifte og for at komme her. Jeg har skrevet denne artikel sammen med Reike Fenstre og Svein Olav Dotland, som sitter her i salen sammen med mig. Vi kommer altså fra NOVA, Velfærdsforskningsinstituttet, ved Oslo Met. Vi regner oss som aldersforskere eller sosiale gerontologer, og har blant annet vært opptatt av forholdet mellom generationer. Både mellom ulike aldersgrupper i samfunnet, og betyder generationer som slektsledd i familien. Men vi er jo ikke, har jo da ikke haft noget særligt, og altså vi har ikke gjort noget særligt forskning vi på øst og vest, men vi tænkte okay, vi har data fra 13 land i Europa om familieansvar, så vi tænkte okay, da vi fik invitationen, så selvom vi lørte lidt i starten, så sagde vi ja, det kan vi være med på.
Og dette spørsmålene vi stiller i artikkelen. Er det markante forskjeller og holdninger til familiens ansvar på tvers av ulike land i Europa? Ser vi noe tydelig skille mellom det vestlige og østlige Europa når det gjelder styrken til denne type normer? Og er det noe kjennetegn ved de ulike landene som kan bidra til å forklare befolkningens oppslutning om familieforpliktelser? Det har opp gjennom tidene vært gjort flere forsøk på å klassifisere den europeiske familien. Og John Hynal, som var statistiker og matematiker, han for 50 år siden så han samlet masse data, og han fant ut at det gikk an å strekke en linje fra St. Petersburg til Trieste. Og øst for denne linjen så giftet kvinner med seg tidligere, de fikk mange barn, og de bodde i stor grad i flergenerasjonshushold. Mens vest for linjen derimot, der giftet de seg senere, fikk færre barn, og det var mindre vanlig å bo sammen flere generasjoner i samme hus. Denne linjen har da senere blitt kalt Hynal-linjen. Og noen år senere så kom Peter Lancelet på banen, og han trakk heller linje mellom, men han sammenlignet med da sør og nord, og mente at kjernefamilien stod veldig sterkt i nord, og det var et stort fokus på uavhengighet mellom generasjonene, mens i sør så var flergenerasjonsfamilien mye sterkere. Det aller meste av denne forskningen med når det gjelder ulike sider ved familiegenerasjoner har tatt for seg forskjeller mellom sør og nord. Det er gjort veldig lite på øst-vest, og det har nok i stor grad å gjøre med mangel på data og også tilgjengelig, altså forskning. En del av denne forskningen er gjort på originalspråk eller ikke gjort i noen gang, og det så vi også når vi nå gikk gjennom alt det som vi klarte å finne, at noen land har gjort en del, som for eksempel Romania, mens andre land har gjort veldig, veldig lite. Men det som også kjennetegner forskningen er jo at de resultatene de kommer frem til, det er avhengig av hvilke sider ved familierelasjoner de ser på, om de ser på husholdssammensetning, som da Hynal og Lancelet gjorde i stor grad, eller om de ser på geografisk avstand mellom generasjonen, om de ser på kontakthyppighet, utveksling av hjelp og støtte mellom generasjonene, og så videre. Og når det gjelder dette med familienormer som vi ser på, så har det jo forskere tidligere kommet frem til at de står sterkere i sør enn i nord. Og de få som har sett på forskjeller mellom øst og vest, ser at familienormer er sterkere i øst enn i vest. Så det vi gjorde var at vi bygget på denne forskningen, og fant ut at vi da hadde data, som jeg sa, fra 13 land, som er markert her, men det er kanskje ikke lett å se. Norge, Sverige, Belgia, Tyskland, Frankrike, Polen, Tjekkia, Estland, Litauen, Romania og Bulgaria og Georgia og Russland. Jeg håper jeg fikk med alle der. Og disse har alle deltatt i en stor undersøkelse eller stor studie som er satt i gang av FN. Kjønn og generasjoner, en stort program om kjønn og generasjoner. Og det er over 100 000 respondenter vi har, men alt dette som har da med dataene, det kan dere lese mer om i artikkelen. Vi vil jo da blant annet også se på om det er noen forhold ved de ulike landene. Jeg venter ikke at dere kan se dette. Men vi har da laget en oversikt over noen kontekstuelle karakteristikker, som for eksempel økonomisk situasjon, utgifter til helse og omsorg, flergenerasjonshushold og helsesituasjonen. Og disse spørsmålene er de som i spørreskjemaet, eller i spørreundersøkelsen som vi tok. Og de fire første, de handler om i hvilken grad voksne barn har ansvar for gamle foreldre, mens de to nederste som er markert med rødt er da om foreldre skal ha ansvar for voksne barn etter at disse har blitt myndige. Og så kunne de da si seg enige eller uenige i dette. Og disse spørsmålene vi da har satt sammen til en indeks, hvor vi da for det første har sett på hvor mange enige, altså ikke sant, hvor mange av disse påstandene er folk enige i. Og da ser vi at i Georgia, som da er lengst borte,
så det jo den mørkeblå søylen veldig høy, og det betyr at der det altså da 87% som enige i 5 eller 6 av disse påstandene. Det jo, altså det liksom 0, egentlig så skrev vi først at det var ingen som var uenige, men da far vi, det virkelig ingen, sa Rune da, jo det var 0,4% da. Så, så det syns jo ikke, den hvite syns ikke på søylen engang. Mens det hvite synes jo ganske godt på i Norge og Sverige, særlig i Sverige, der det 40% som uenige i alle 6 påstandene, i Norge 22%. Så vi ser jo her at det ganske store forskjeller. Vi har også sett på sumskåren at vi har laget en gjennomsnittsskåre for de ulike landene, som vi viser på denne måten. Da. Og da det sånn at jo grønnere farge landet har, desto mindre grad slutter de opp om denne type holdninger, og jo rødere, desto mer. Altså det som gjort av denne forskningen stort sett sett på individ, altså ikke sant, karakteristikk av individene, i hvilken grad folk enige eller uenige om det har å gjøre med for eksempel kjønn, alder, utdanningsnivå. Og det har det. Og det har også noe å si om de som spurt, om de har barn selv, eller om de har foreldre som fortsatt lever, om de skilt. Men det ikke sånn at de samme faktorene betyr det samme i ulike land. I Norge så ser vi for eksempel at eldre i større grad enn yngre ikke enige, at voksne barn skal ha et ansvar overfor gamle foreldre, mens det pleier å være motsatt i de aller fleste landene. Men det som vi var mest opptatt av her var jo for å se på hva det det noe ved landene selv da, som kan forklare noe av forskjellen. Og det var det. Altså, vi fant at 35% av forskjellene landene imellom, det handlet om forhold på landnivå. Og en ting som da betyr noe, et eksempel, det jo da økonomi. Vi har sett på bruttonasjonalproduktet, altså kjøpekraft regulert per innbygger. I dollar dette her, og vi ser jo da at det en sammenheng, og det sånn at jo lavere, desto mer enighet det om denne type holdninger. Så ser det ut til at det flater litt ut da, for de høyeste verdiene Norge og Sverige. Jeg kan også vise dette her med hensyn til andel som, av de som 65 år og eldre som bor på institusjon. Der det også, ser vi, en ganske tydelig sammenheng. Så da har jeg kommet frem til oppsummeringen. Altså, det markante forskjeller i holdninger? Ja, det det. Men kan vi si noe om hvor det går noe skille? Altså, det noe sted vi kan si at vi kan skille mellom de østlige og vestlige landene? Ja, det jo det, men vi ikke helt sikre på hvor det i så fall da fordi at den ser ut som at denne linjen ser ut som at den går litt lengre øst enn det Heinals linje gjorde. Polen og Tjekkia jo veldig like Frankrike og Tyskland. Litauen ligner veldig på Polen. Estland derimot likere Romania og Bulgaria. Og så det da om det noen kjennetegn ved de ulike landene som kan bidra til å forklare befolkningens oppslutning om familieforpliktelser, og det det altså. Det jo det litt over en tredjedel som kan forklare seg forhold på landnivå. Så altså, kontrastene var som vi så også da størst mellom Norge og Sverige og i nordvest og Georgia i sør-øst. I Norge var det jo veldig mange som dere så som var uenige i alle disse påstandene, og det kan de jo også egentlig tillate seg å være, fordi at vi har jo offentlige støtteordninger som der når vi ikke prisgitt familien når det gjelder for eksempel omsorg for familiens gamle. I Georgia situasjonen en helt annen. Det ikke så veldig, det jo ikke noen alternativer, så det ikke så rart da at de også da enige i at dette familiens ansvar. Så jo spørsmålet det om det kan være noen tegn til at mønstre, altså det noe som kan tyde på at mønstre kan endre seg over tid? Det jo ikke godt å si, men vi vil i så fall, altså hvis det blir noen utjevning når det gjelder økonomi, omsorgstilbud og den type ting, så kan det jo godt være at det blir det, men vi tilbøyelig å tro at det da i så fall vil være disse landene lengre øst som vil nærme seg mer de vestlige landene enn omvendt,
I Norge i hvert fall så har vi jo sett at over de siste 15 årene så har det blitt stadig færre som enige i at voksne barn skal ta seg av gamle foreldre. Det er nedgang der, men det betyr ikke at de ikke hjelper når det sagt, og det holder vi på å skrive en annen artikkel om. Takk for meg. Tusen takk. Og så har vi det dengste bidrag i dag. Carsten Stær, som skal fortælle jer om, hvordan det går med økonomien. Dette homkust er estisk og betyder godmorgen. Jeg er nok den eneste fra Østeuropa her, men det er jo vældig vanligt, at østeuropæere kommer til Norge for at jobbe. Rune bare må skrive en artikel til, jeg skal sige, jeg har jobbet en gang i Norges Bank, så jeg har sådan lidt cirkusnorsk forsøgt mig med i dag. Rune bare må skrive en artikel om sådan økonomi, og jeg spurgte han, er det virkelig nødvendigt? Og han siger ja. Kom her i dag og præsentere den, så bliver de to andre præsentationer så vældig interessante. Det her, det er bread and butter økonomi, sædeligste vi har, men forhåbentlig giver sådan et indblik i, hvordan landene har udviklet sig. Så det her, det er økonomi. Og der var det her løfte om, at hvis man bare blev mere som Vesten, fik markedsøkonomi, så kunne man blive rigere. Og så er det kan man se på det sådan 2019, men man kan også se på det over tid. Vi vil gøre begge delene. Der er en diskussion om, man får noget ud af at se på BNP. Heldigvis var Katarinas præsentation, bragte BNP købekraftskorrigeret frem. Så i hvert fald synes Katarina, det er interessant, hvad BNP er, og det synes de fleste økonomer også. Men det siger selvfølgelig ikke alt om, hvordan velstanden er i et land. Men hvis du ser på FN's Human Development Index, så er det fantastisk korreleret med BNP per indbygger. Så det er et vældig godt udtryk for en form for velfærd. Jeg vil diskutere tre grupper lande her. De landene, som har gået med, som har blivet EU-lande, som jeg kalder CEE11. Så er der restlandene på Balkan, Balkan 6. Og så er der de gamle resten af Sovjetunionen. Det her, det er en masse tal. Jeg kom til Estland for at undervise, og jeg startede med at fortælle, at man kan ikke bare vise tal. Folk falder i søvn, det er det kedeligste, man har. Nu har jeg boet i Estland i 18 år, og nu viser jeg tal, når jeg kommer til Vesten. Men hvis der er nogen, som... Så det her, det er vældig, vældig usikre tal fra før transitionen. Og det her, det er indkomstniveauet i procent af USA's. Det er stort set det samme som det norske, USA's og Norges BNP per capita er stort set det samme. Så hvis man ser her, de første årene var ikke vældig morsomme i Estland, eller de to aldre baltiske lande, mens det var andre lande, som klarede sig bedre. Vi har ikke mange tal for Balkan, der er for mange ombytninger af land, så der har vi vældig få tal. Hvis man ser på den tidligere Sovjetunion, så er der land som Tajikistan, som ikke ser så vældig grejt ud. Det er udviklingsland, og det går vældig, vældig fort. På ganske få år går man fra at være et fattigt land til at være desperat udviklingsland. Men et andet land, som jeg synes er interessant, det er Ukraine. Sammenlign Ukraine med Rusland, som skal være her. Ja, det ser slemt ud i Rusland, men det er Ukraine. Se, tallene her er vældig upræcise, men det er sammenfatningen. Og det er selvfølgelig underrapportering og slike ting. Jeg har været i Tajikistan, de ser fattige ud, men de ser ikke 2,9% fattige ud. Grunden til, at de blev så fattige, var selvfølgelig, at der var store produktionsfald i begyndelsen af 90-tallet. Det her, det er fire lande, for hvilke jeg har data. Selvfølgelig skal vi have Estland, det bedste land, det andet bedste land i verden, nok er selvfølgelig det bedste. De store, store produktionsfald her på starten af 90-tallet.
Vi troede i at man ikke kunne få den slags produktionsfald, undtagen hvis man havde krig eller transition. Og det har vi modbevist i Estland. Krisen i 2009 trak 20% ud af vores produktion per indbygger. Det er derfor, der er så mange ester i Norge nu. Hvis vi tager et andet billede, så er der nogen, der sidder folk i Verdensbanken og prøver at lage tal. Ikke bare for det økonomiske udviklingsniveau. Det er sådan et mere komposit indeks med uddannelse og den slags. Og så er der, om man har det makroøkonomisk forrigning, det er så noget med, om man har det monoindustri, om man har det vældig mye landbrug og slike ting. Og det vi ser, det er, at de lande, som har det de største produktionsfaldene, det er dem, som har det store makroøkonomiske forrigninger før transitionen startede. Men de lande, som har det få makroøkonomiske forrigninger, har klaret sig bedre. Okay, vi skal fremad. Det her, det er de tallene, jeg prøvede at sælge før, nemlig det her, det er som procent af USA's produktion per indbygger. Det er lidt mindre, Sveriges BNP per indbygger er lidt mindre end USA's. Norges er stort set som USA's. Det her, det er det lange forløb. Og det ser bedre ud. Så vi har det altså her fra 95, hvor vi har greje tal, gode tal. Og så ser vi, at for eksempel det her, det er for det gennemsnittet for alle landene i Østeuropa og Centralasien. Og det, man er nu kommet op på BNP på omkring en tredjedel af det norske. Hvis man ser på de lande, som kom med i EU, så ser det bedre ud. Rundt det halve af BNP i Norge. Hvis vi ser lidt mere på enkeltlandene, så har jeg mærket af det vigtigste lande, så er vi nu oppe på 55% af det amerikanske, norske BNP per indbygger. Og det ser, vi er på vej i 2018. Hvis man ser på Balkanlandene, væsentligt fattigere. Så hvis vi nu sådan skal huske nogle tal her for i dag, i 2018, så er de lande, som nu er medlem af EU, de har rundt det halve af det norske BNP per indbygger, det halve af den norske levestandarden, og det er rundt en fjerdedel på Balkan. Hvis vi ser på de tidligere sovjetlandene, så er det langt mere heterogent. Der er lande som Rusland, som minder, i hvert fald statistikmæssigt, om Polen eller Estland. Og så har vi lande som for eksempel Ukraine her, som fortsat ikke får indhentet USA, eller for den sags skyld Norge. Det er vældig få, som tager til Kirgisistan og Tadsjikistan. Det er fine lande, jeg har været der, men økonomisk ser det dårligt ud. Så kan man diskutere, jeg er universitetsprofessor, jeg jobber på et universitet, så der er ikke nogen morgen uden undervisning, så det kommer her, nemlig undervisning om konvergens. Bliver de her landene rigere, og der bliver ikke noget nyt, som I ikke har set, så I kan sove nu, der er ingen problemer, men fordi jeg er makroprofessor, så skal jeg undervise lidt her. Sigma-konvergens er et spørgsmål om spredningen inden for en gruppe bliver mindre. Konvergerer man inden for en gruppe? Problemet med sigma-konvergens er, at så kan man konvergere mod, at alle bliver tilsvarende fattige. Og det er også interessant at finde ud af, om vi bliver konvergeret mod det rigeste landet, USA eller Norge. Og det kalder vi beta-konvergens. Det er altså om indkomstgabet over for de rigeste lande, et referenceland, om det indkomstgab bliver mindre. Begge konvergensmål bruges af økonomer for lidt ulike ting. Hvis vi ser på standardafviget sigma-konvergens, så er der, hvis vi tager den samlede gruppen, det vil altså sige den svarte her, og så ser vi, at
der sådan er tre perioder. Perioden frem til 2000, ingen indsnævring af indkomst, af landenes variationen mellem indkomstniveauet i landene er stort set konstant. Så er der den gyldne periode frem til finanskrisen, hvor nogle lande vokser vældig raskt, andre land, så gylden periode for Estland for eksempel, mens andre land ikke vokser, og så stiger standardafviget, og så har det været stort set konstant siden. Så man har her, den figuren viser, at i det her, de her 25 år, så er der ikke nogen indsnævring af indkomstylighederne mellem de 31 landene. Hvis vi ser på beta-konvergens, så bliver det moderne kunst. På første aksen her, så har vi Katarinas BNP per capita, per person. Og det første gang, hvor jeg har pålidelige tal for alle landene, er 2000. Så det er indkomstniveauet i procent af USA's. Her yder har vi de rige landene, rundt 50% i 2000. Og her har vi de fattigste. Her har jeg det, den, hvor mye væksten i landene har været højere end USA's vækst i de mellemliggende 18 årene. Så hvis man er her, har man slet ikke indhentet USA. Hvis man er her, har man vokset vældig raskt og holder på at indhente USA. Det vi ser, det er den grønne figuren her, har alle EU 11 landene, alle CE 11 landene. Hvis man er rig i den gruppen, har man vokset relativt langsomt, Slovenia. Hvis man var fattig i starten, Letland, Litauen, har man vokset raskt. Hvis man ser på den her gruppen af Balkanlande, så er det bare kaos, som det altid er på Balkan. Og hvis man ser her, det er de gamle sovjetlandene, og der ser det rart ud. Her er der kanskje brug for en lille grand økonometri, men det er ikke værre, end vi kan fange det. Det jeg gør med denne her regression, det er at forsøge, kan jeg føre en linje gennem tallene. Den linje, der jeg ser her, det er den, hvor jeg bruger samtlige 31 landene. Og det vi ser, det er lidt deprimerende, fordi de rigeste lande har vokset raskere end de fattigste lande. Det som vi kunne kalde divergens. Hvis vi ser på resultaterne af den statistiske analysen, så kommer de her nede i sådan et farkeshow her. Det her, det er samtlige landene, 30 lande. Og der ser vi, at der er en positiv sammenhæng. Altså, hvis du var fattig, har du vokset langsom. Hvis du var rig, har du vokset raskere. Men der er bedre nyheder, hvis vi ser på EU, eller CE11-landene, de landene, som nu er medlemmer af EU. Der har vi minus 0,02. Det vil sige, at hvert år er 2,4% af indkomstgabet mellem de her lande og USA snævret ind. Og det er så magisk, at 2%-reglen er noget, vi underviser i på de studerende, at vanligvis, hvis land klarer sig grejt, så indsnævres indkomstgabet med 2% hvert år. Jeg skal vise artikel, det er denne her, der er sådan en survey-artikel, som viser, at det er et vældig standardresultat. Men hvis vi ser på den gruppen af samlede østeuropæiske land, Østland, eller hvis vi ser på Balkanlandene eller Sovjetlandene, så ser det ikke sådan ud. Det er deprimerende. Der er en gruppe af land, som klarer sig grejt og som skønner, hvad som står i tekstbøgerne, vi bruger på universitetet. Og så er der land her, hvor det går den helt fejl vej, og det er statistisk til en vis grad præcist
estimeret. I den her gruppen har de fattigste landene vokset mindst, og de rigeste landene har vokset mest. Det er også resultatet for den samlede gruppen. Og så er vi klar til at sige, har det og nakkemist. Så vi har altså ikke beta-konvergens. Vi har ikke, at de fattigste har vokset raskest i denne her gruppen, selv når vi bruger tal, som starter i 2000. Men vi har beta-konvergens i de nye lande, som har blivet medlemmer af den europæiske union. Så hvis vi skal opsummere, hvordan gik det? Ja, før 2000, så mangler vi tal, og de tallene er usikre. Men det så ikke så vældig grejt ud. Hvis vi ser etter, så er der vældig lite tegn på konvergens, og den konvergensen, vi ser, den kommer kun fra de, eller hovedsageligt fra de rigeste lande, som nu er medlemmer af EU. Hvis vi sådan skal opsummere, så kommunisme, det kollapser bare. Det sker. Transition, vi troede, vi var vanskeligt. Men det, som faktisk er allervanskeligst, det er at sikre høj og stabil vækst i de her lande. Jeg har sluttet med det her citat fra Robert Lucas, det her Nobelpristitel, den her titel, om, som hvis man begynder at tænke på, hvad er det, som giver økonomisk vækst? Hvad kan de her lande gøre for at få gang i økonomisk vækst? Så kan man faktisk blive lidt fascineret. Men vi har ikke tid til at snakke om det nu. Vi har tid til en gang reklame for mig selv. Og så har vi sidste, men ikke mindst velskrevet indlæg fra Andreas Bukkenholm om partisystemer og deres stabilitet. Så nu har vi haft det private, det økonomiske, og nu går vi til det politiske. Tack så mycket. Jätteroligt att vara här. Hoppas att inte språket trasslar till det för mycket. Jag kan liksom inte prata på någon slags skandinaviska, utan det får bli på min göteborgska accent på svenska helt enkelt. Det jag har sysslat med under en ganska lång tid handlar då om i vilken utsträckning partisystemen i Central- och Östeuropa har stabiliserats eller ej, och i vilken utsträckning de börjar närma sig väst. Och utgångspunkten har liksom varit inom det här forskningsfältet att vi kan utgå ifrån att länder som demokratiseras, som går från diktatur till demokrati under en kortare tid, har ett ganska turbulent partisystem, men att det senare stabiliseras, att väljarna liksom hittar sina partier som de mer konstant röstar på, naturligtvis med en del svängningar, men där partierna börjar liksom etablera sig efter ett antal val. Det vi har kunnat se i Central- och Östeuropa under en väldigt lång tid, och frågan är då om det fortfarande är på det sättet, är att det har varit extremt turbulent. Vi har inte kunnat se några sådana här stabiliserande trender överhuvudtaget, utan partisystemen har varit väldigt, väldigt instabila. Och bara för att göra en väldigt kort bakgrund då till utgångspunkten, eller varför vi tror att det är på det här sättet, så behöver vi inte gå tillbaka till brytningen mellan öst- och västrom, utan det här tror jag i alla fall handlar väldigt mycket om en funktion av transitionen. Som Karsten var inne på här, extrema produktionsfall i början av 90-talet, vilket genererade ett kraftigt missnöje från befolkningen, som liksom förväntade sig att man skulle komma i kapp väst. Det fanns stora förhoppningar liksom om att man väldigt snabbt skulle bli, demokratiska blev man väldigt snabbt, men också att man skulle bli ekonomiskt välmående. Det tog väldigt lång tid att stabilisera ekonomierna i flera länder, och det har då genererat ett missnöje som man då kan se i lågt valdeltagande, starkt misstroende för politiska institutioner och också i termer då av en
stark väljarrörlighet. Så att man kan se det i ett par faser. De första tre valen handlade det i princip om i alla länderna i Central- och Östeuropa om att regeringarna röstades bort. Växlingar mellan vänster och höger fram och tillbaka. Men någorlunda etablerade partier. I val 4 så hade väljarna tröttnat på de etablerade partierna som lovade en massa saker som de inte kunde hålla. Så i land efter land så börjar vi från ungefär sent 90, början 2000-tal och se en väldigt, väldigt stark tillväxt av nya partier som dyker upp väldigt snabbt och som snabbt blir väldigt framgångsrika. Nu ska vi se, så gjorde man inte. Och detta är då en tabell som bara visar när vi tänker på framgångsrika partier i Västeuropa så tänker man ju kanske då på partier som lyckas ta sig in i parlamentet med några få procent. Vi har det översta exemplet här då. Kung Simons parti i Bulgarien. Simon var ju då kung i Bulgarien på 40-talet. Skickades i exil när kommunisterna tog över och bodde hela sitt liv i Spanien. Han kom tillbaka till Bulgarien några veckor innan valet 2001 och bildade ett nytt parti. Och som ni ser då fick 42% av rösterna. Det gick inte så där jättebra i nästa och framförallt inte i nästkommande val. Men hans livvakt däremot gjorde rätt bra ifrån sig i valet 2009 och fick nästan 40% av rösterna. Vilket är liksom symboliserar, indikerar ett extremt starkt missnöje liksom, och en desperation att välja partier, helt oprövade partier. Så detta är liksom utgångspunkten för den extrema instabiliteten i Östeuropa. Det här mycket, mycket starka stödet för helt nya partier som dyker upp några veckor före valet och vinner väldigt stora, som ni ser då i mittenkolumnen här, stora valframgångar. En bra bit över 20% finns det flera exempel på. Och det är väldigt få sådana här exempel från, det finns ju några stycken naturligtvis, men väldigt få i Västeuropa jämfört med Östeuropa. Så det har då pågått en diskussion inom forskningen, inte så mycket om Västeuropa eller om Östeuropa är instabilt eller ej, utan det har varit liksom en utgångspunkt att det har varit på det här sättet. Men frågan har ju då varit dels vad det beror på, varför det aldrig stabiliseras och om det kommer att fortgå eller om det finns någon slags konvergerande trend. Och utgångspunkten har nog varit att Östeuropa ska stabiliseras och bli som Västeuropa. Men på senare tid så har man ju då kunnat se med finanskris, flyktingkris, att partisystemen i Västeuropa har blivit mindre stabila. Så nu har man mer börjat spekulera i om konvergensen snarare blir att det är Västeuropa som blir mer som Östeuropa. Så det jag tittar på i det här pappret då är om det finns systematiska skillnader fortfarande mellan Västeuropa och Central- och Östeuropa. Och då fokuserar jag på de senaste 12 åren, 2008 till 2019. Jag försöker också då reda ut vad det är som förklarar partisystemsstabiliteten, både i Europa som helhet, men också om det finns olika förklaringar i öst och väster. Det är olika faktorer som driver den här processen i de två olika regionerna i Europa. Och den sista frågan handlar då om det finns en trend mot en ökad konvergens. Blir regionerna mer lika varandra? Och det jag tittar på då är det man brukar kalla för volatilitet, väljarrörlighet, i vilken utsträckning väljarna byter parti från ett val till ett annat. Det finns ett index konstruerat av Pedersen, som kallas då Pedersens index, som mäter detta som ett ganska bra index för att kunna göra jämförande studier mellan länder. Men det som också då är intressant, för Pedersens index visar bara liksom hur väljare, om man röstar på ett annat parti eller ej från ett val till ett annat. Den andra punkten här handlar om i vilken utsträckning man röstar på nya partier. Och det är liksom en starkare indikator, skulle jag säga, då på partisystems instabilitet. Det kastar om partisystemet betydligt mer om man röstar på helt nya partier som kommer in än om man växlar mellan de etablerade. Och för att kunna då se om det här är
Om det finns systematiska skillnader så behöver vi också då kontrollera för lite andra faktorer som rimligtvis spelar roll. Faktorer då som arbetslöshet och BNP-tillväxt till exempel, alltså ekonomiska faktorer som kan generera missnöje och göra att väljare vill byta partier, graden av korruption, hur många partier som finns i ett partisystem. Och sen tittar jag också på en annan faktor, jag ska se om jag hinner komma in på det, som då handlar om det här är en funktion av att instabilitet är ett självspelande piano, så att säga, där instabilitet föder instabilitet. Och jag tittar då på 82 val i 25 EU-länder. Jag tittar inte på Malta och Cypern och heller inte på Kroatien. Så de tre länderna är inte med i analysen, men resten då av EU-länderna är med. Och det är 50 val i väst och 32 val i öst som jag kikar på. Och detta är då den genomsnittliga väljarrörligheten mellan 2008 och 2019. Och ni ser då att de fyra mest instabila länderna är då alla i Central- och Östeuropa. Och det finns en ganska stark slagsida. Liksom. Det är fortfarande så att det är betydligt mer instabilt i öst än i väst. Även om det då finns enstaka undantag. Estland som ett stabilt östland. Frankrike som ett instabilt västland. Så det är liksom inte en ett-till-ett relation, men en ganska stark koppling. Här ser ni då alla valen. Den övre grafen visar då valen i väst och den undre valen i öster. Och ser ni också att det är betydligt fler val här som är liksom sker en stor omsvängning mellan partierna i väst snarare än i öst snarare än i väst. Ja, detta blir lite mer tekniskt. Den här visar egentligen då bara den röda, det jag har markerat i rött här, att det finns en statistisk, region är statistiskt signifikant, det vill säga att det finns en statistiskt säkerställd skillnad mellan öst och väst när det kommer de här sakerna, även då under kontroll för alla de här faktorerna som jag har pratat om. Så första frågan kan då besvaras med ja, det finns en sån här skillnad när det gäller väljarrörlighet. Samma sak kan man säga gäller när det gäller stöd för nya partier. Som ni ser återigen, det här är då det genomsnittliga stödet för nya partier i alla de här länderna jag har pratat om. I några länder så ser ni som Sverige till exempel, så har vi inga nya partier som har fått stöd på det sätt som jag definierade i den här studien. Medan Slovenien då har ett mycket, mycket starkt stöd för nya partier i val efter val. Och plotten ser ungefär likadan ut. Det finns en stark överrepresentation då, framförallt i den här, mellan 5-10% i Central- och Östeuropa. Och samma sak här, det finns en statistiskt säkerställd skillnad mellan öst och väst när det gäller stöd för nya partier. Så att det kan vi då utgå ifrån att det finns en skillnad mellan öst och väst. Tittar vi då på trenderna så ser vi, när vi tittar på väljarrörlighet, att det finns en svagt nedåtgående trend. Betyder då att en svagt stabiliserande trend i Central- och Östeuropa. Ska man komma ihåg att detta är en ganska kort tidsperiod. Den är väldigt beroende på vilka länder som råkar hålla val och så vidare. Så jag tror inte man ska... Kurvan är lite för svag för att man ska kunna säga liksom att man kan vara säker på att det håller på att stabiliseras i väst. Samma sak i väst, fast tvärtom. En svagt instabiliserande trend där det förefaller att bli lite mer väljarrörlighet. Men de här trenderna är ganska svaga. Vi ser lite starkare trender när det gäller stöd för nya partier. En lite starkare stabiliserande trend i öst. Och en lite starkare instabil trend i Västeuropa. Men vi ser också när vi tittar då, när vi ska försöka förklara vad väljarrörligheten beror på, att region förklarar i väldigt stor utsträckning fortfarande de här skillnaderna när vi tittar på Europa som helhet.
Om vi då ska se om det finns olika förklaringar i väst och i öst till väljarrörligheten, så kan vi då konstatera att i väst så spelar korruption uppenbarligen roll. Och dessutom kan vi konstatera att det som jag pratade om tidigare, det här med om det har varit stark turbulens i partisystemet i de två föregående valen, spelar ingen roll överhuvudtaget. Utan antalet partier och korruption verkar vara det som driver väljarrörligheten i väst. I öst så spelar korruption ingen roll, i alla fall inte signifikant, statistiskt signifikant i den här analysen. Däremot så spelar arbetslöshet och BNP-tillväxt roll, alltså de ekonomiska faktorerna. Och som jag tycker då är lite intressant också, att den här föregående volatiliteten, alltså det här självspelande pianot som jag pratade om, får stöd i åtminstone två av de tre modellerna. Vilket på något sätt indikerar att den här instabiliteten föder ny instabilitet i Östeuropa, men inte nödvändigtvis på samma sätt i Västeuropa. Så de slutsatserna är helt enkelt då, det finns systematiska skillnader mellan öst och väst. Det är korruption, antal relevanta partier som förklarar skillnaden i väljarrörlighet i hela Europa. De skillnader som finns mellan öst och väst handlar om att det är ekonomiska faktorer i öst och korruption i väst. Och att det förefaller då finnas den här tidigare volatiliteten som spelar roll i Östeuropa. Vilket igen skulle kunna vara en väsentlig skillnad för att förstå och predicera partistabilitet på sikt. Det finns konvergerande trender, men jag skulle vara lite försiktig med att dra allt för stora växlar på dem, för de är lite för svaga, det är lite för få val, de kan kastas om ganska snabbt. Den sista frågan är någonting vi möjligen kan diskutera, om det här med instabilitet är någonting nödvändigtvis dåligt, eller om det finns liksom positiva aspekter av att det finns en liksom dynamik i partisystemen som hela tiden då kan möta någon slags behov från väljarnas sida. That's it. Tusind tak. Kan jeg bede alle paneldeltagere at komme herop og snakke lidt med mig og snakke lidt med jer? Jeg har nogle spørgsmål, som jeg godt kunne tænke mig at få svar på. Jeg håber også, at datter har nogle spørgsmål, som I sidder og brænder for. Vi har en mikrofon her, og jeg tror, vi har en anden til at kan gå ned med den om lidt. Det kan du godt. Ja, tusind tak. Det er jo vældig spændende. En af konklusionerne er vel, at der stadigvæk findes forskelle, uanset om man ser på det private, på det økonomiske eller på det politiske. I 1992 var vi vældig begejstrede for kommunismens fald. Vi havde meget, meget store forhåbninger. Francis Fukuyama sagde, at nu har vi nået historiens slutning. Nu vil vi alle sammen leve lyserødt til vores dages ende. I hvert fald den sidste mand. Det er ikke helt det, vi ser endnu. Eller måske det kommer, kanskje. Er det jeres vurdering, at vi havde lidt for høje forventninger til hvad der skulle ske? Var vi lidt forført det selv, også når vi skulle komme med vores vurdering af hvad der ville komme at ske i øst? Ja, det tror jag inte. Eller den politiska utvecklingen tror jag gick bättre än vad man kunde förvänta sig. Demokratiseringen gick på några månader egentligen. Muren föll i november och i maj, juni så hade nästan alla länder lyckats hålla fria och rättvisa val, trots att de aldrig hade haft det på en generation eller en och en halv. Nya konstitutioner och relativt välfungerande politiskt system. Sen fanns det många andra problem, så jag tror att förhoppningarna möjligen var för höga när det gäller
det sociala och det ekonomiska. Där tror jag man underskattade problemen med den ekonomiska transitionen. Den politiska skulle jag säga gick över förväntan. Och sen har det naturligtvis blivit en del bakslag nu på senare tid, men det vet jag inte om man kan skylla varken kommunismen för eller transitionen för, utan det är möjligen då en process som har med andra saker att göra, skulle jag tro. Det var inte bara i väst att man hade överdrivna förväntningar till vad marknadsekonomi kunde föra till. Det hade man också i öst. Den bästa historien är Landsbergis, den stora litauiske landsfader. Han var i Stockholm i 91, foråret, våren 91, och likte vad han såg i Stockholm. Han hade lust på marknadsekonomi, för han hade lust till att bli, att Litauen skulle bli som Stockholm. Och han tog hem och sa att vi må ha marknadsekonomi i Litauen, för så kan vi på 3 år leva lika väl som man gör i Sverige. En ganska optimistisk man. Det var större förhoppningar än realiteter, och det har visat vanskligare för ekonomierna till att växa stabilt. Där studerar familjerelationer och visar att det är ett väldigt gott fit mellan familjehållningar till familjerelationer och forskjellige ekonomiska och strukturella variabler. Ser du det som ett uttryck för att Östeuropa har de här hållningarna för att de är fattiga och inte har så väldigt omfattande sociala säkringar? Eller är det ett kulturellt spörsmål? Hvis man kikar på de här, den litteraturen och de här linjer, de är för så vitt kulturellt definierat. Men är de resultat vi ser ett spörsmål om kultur, eller är det ett spörsmål om krisereaktion? Det är nog begge delar, och vilken väg den orsakspilen går, det är ju inte gott att si. För det kan ju gott vara att hvis det är sånt att alla vill eller alla menar att det är familjen som ska ta sig av den äldste generationen, för exempel, så är det ju inte nödvändigt att bygga upp ett omfattande offentlig tillbud. Men samtidigt så ser vi också det att det har vi ju i Norge, har vi haft det över lång tid, så det är som du säger, det är ju vanskligt att veta vad som är kultur och vad som är struktur. Men det är ju helt säkert en kombination. Ja, jag var lite överraskad över att i slutningen av jeres artikel hänvisade ni till litteratur som förutsäger att Norge och Sverige vill gå sån den georgiske väg. Det syns jag var intressant. Det är ju det som har varit i Norge. Altså, i Nederland så har man ju faktiskt sett det. Där har det ju varit en ganska kraftig reduktion i det offentliga tillbudet, och där har man sett att de hållningar till familjens ansvar faktiskt har ökat. I Norge så har vi ju inte helt sett, vi har ju inte helt kommit där, men vi får ju i avisen, så står det ofta att i framtiden så må vi ta oss av i mycket större grad, och detta har det varit mycket mer fokus på i avisene. Vi har väl inte helt sett, alltså i realiteten helt ända, även om hemhjälptjänsten har gått lite ned och så, men i Norge så har vi alltså där heller sett det motsatte, att där har hållningarna fortsatt att gå, alltså oenigheten har ökat då, med att det är, men hur det vill vara om 20 år, det vet vi ju inte helt, men det att du är oenig, det betyder ju inte att du inte gör det själv då, när din egen mor tränger hjälp, för exempel. Ja. Men får jag bara fråga det här, för i frågan ställd hur det är i respektive land, om
i vilken utsträckning man måste ta hand om sina föräldrar och så vidare, eller i frågan ställd om det borde vara så att man, så att det är liksom en mer normativ utgångspunkt att det är bra att ta hand om våra gamla föräldrar, eller om man behöver göra det. För det ena verkar ju vara helt drivet i så fall av i vilken utsträckning det finns tillgång till offentlig verksamhet och ett välfärdssystem, och i det andra fallet är det ju om det är ens är önskvärt att sätta in sina gamla föräldrar på hem eller ha barnen på daghem eller vad det nu kan vara för någonting. Så att ja, alltså i disse undersökelser så blir det spurt om hvordan det bør være, eller, og da er det ikke egentlig heller overfor egne foreldre og overfor barn. Det er jo generelt sånn at disse spørsmålene kan jo besvares uavhengig av om du har foreldre eller barn også. Det som i den nord-sør-litteraturen så har de jo lagt litt vekt på at i sør så er det lovpålagt, og ikke nødvendigvis at du selv skal yte omsorgen, men sørge for at det skjer. Altså i Norge og så har vi jo ikke, altså det er jo vekke, vi har jo ikke noe lovpålagt ansvar mellom voksne familiegenerasjoner. Det har du lenger i sør, altså i Italia så har du, er det jo til og med ansvarlig overfor besteforeldre, barnebarn og onkler og tanter. Der er det jo veldig, veldig vidstrakt. Og da er jo noe av forklaringen når de har sett på nord og sør, at det, ja, men ok, men i nord så er det jo ikke lovpålagt heller da, så da er det jo ikke så rart. Men hvis du ser på forskjellene mellom øst og vest, så er det jo mye mer komplisert, fordi at det er ikke sånn at i alle landene i øst så er det lovpålagt. Det er, i noen land er det det. Og jeg hadde det på en av de plansjene i hvilke land det var, men det er ikke noe klart mønster. Så det er ikke noe, det kan ikke forklare forskjellene mellom de landene som vi hadde med denne gangen i hvert fall. Men kanskje en kommentar fra Estland, eller fra kanskje også flere østlandene, at jeg tror det kommer til å ske mye de neste årene. Vi diskuterer pensionssystemer nå. Vi diskuterer ældreforsorg på en måde, som vi ikke gjorde tidligere. 10-15 år siden, så var mændene så høflige, at de døde, når de var 60. Og kvinderne, de var vant til Sovjets lite mat og lite krav. Og det var veldig let at have dem til at sitte i en etværelses lejlighed og få 100 euro per måned. Og det er ved at skifte nu. Der er masser af analyser, som bliver lavet, og det i Estland nu har vi næsten borgerkrig, fordi pensionssystemet skal forandres endda en gang. Så jeg tror, at hvis du laver din analyse om 10-15 år, så kan det være vældig ulike resultater for Østeuropa. Ja. I udgangspunktet så havde vi en forestilling om, at øst skulle blive til vest. Ser I nogle områder, hvor øst er kommet foran, hvor øst kanskje viser en ny retning, hvad er det så positivt eller negativt, men hvor vi måske nu skal til at snakke om, at vest konvergerer mod øst. Nej. mit eget land siger, at vi er længere fremme med IT og computer, og Skype er produceret i Estland, men så prøv at bruge Skype, du kan ikke få forbindelse. Og vores for eksempel banksystem er altså de svenske bankerne bruger langt ældre teknologi i Baltikum, end de gør i Sverige. Det er fortsat et stort gap. Vi kan diskutere, om der er nogle af de populistiske bevægelser, som altså kommer fra Rusland, kanskje fra Polen, Ungarn, som hvor Østeuropa kanskje er længere fremme eller på samme kommer på samme tid, men nej, det er fra vest til øst. Ja, håller med. Det kan finnas enstaka länder som skiljer ut sig. Jag skulle just ta Estland som ett exempel just på det här med e-demokrati och såna här saker där. Åtminstone som jag har uppfattat är att de ligger i framkant, men det är ju liksom ett land i regionen och inte något som är generellt för regionen, så att det skulle inte vara i överensstämmelse med dina
kriterier liksom vad som är en generell trend eller så här, utan det kan finnas individuella avvikelser men och enstaka exempel på där de ligger i framkant, men inte generellt skulle jag inte heller säga när det gäller, så vitt jag kan bedöma i alla fall. Men regionen är också väldigt är väldigt stor och rymmer ju så stora skillnader i ekonomisk utveckling och såna här saker, så att det vore kanske konstigt om det fanns en sån något sånt område där det var fallet. Så att kanske vi skulle höra om det är någon i salen där har lust till att bidra med ett spörsmål. Ja. Ja, mitt namn är Jörg. Jag tror vi får bruka mikrofon. Ja, tack för det intressanta föredrag. Mitt namn är Jarle Forbord, jag är dagledare i Norsk-Russisk Handelskammer. Jag har ett spørsmål till Oslo Met först. Jag är lite förundret när dere snackar om nord-sør-dimension. Hvorfor trekker dere ikke inn religion? For etter min oppfatning betyr jo religion mye nettopp for storfamilien. Katolikkene for eksempel, til og med i Nederland, lille Nederland, så ligger det jo en generasjon etter med hensyn til anvendelse av prevensjon for eksempel, som fører til storfamilie, for eksempel i sydligste fylke Limburg, som er katolsk. Og er det ikke heller en religion-dimension in i detta. Jag känner nämligen inte till dessa kurvor som Laslett och Haydan som du nämnde. Så det var det ena jag kan tänka på. Så var det till ekonomiska sidan. Intressant framställning. Det jag förundras lite över är ju att Ryssland är ju närmast 50 som du visste på din kurva. Och samtidigt så ligger den grupperingen gamla sovjetstater nederst. Da blir det jo en enorm skillnad mellom de fattigste og det store Russland, som tross alt har da kommet frem og har ikke ressurser. Ville det ikke være bedre i fremstillingssammenheng å trekke ut Russland som en egen sak? Fordi de er et annet sted, som en viss norsk forfatter har skrevet. Ja, det var mine to spørsmål. Tusen takk. Jo, altså religion spiller nok inn, og det har vi jo litt nevnt, men det er jo utrolig komplisert også. Og når det gjelder dette med storfamilier og Hainal-linjen med at de fikk mange barn i øst, det gjør de jo ikke lenger. Der er det jo snudd, og det er jo en god stund siden de hadde langt lavere fruktbarhet enn det vi hadde i nordvest, ser vi på, lengst sør i Europa. Italia, Spania, Hellas er jo de landene som har hatt lavest fruktbarhet over mange, mange år. Og det er altså dramatisk lavt. Det er regioner i Italia hvor de får under ett barn per kvinne. Norge har jo ligget der mye høyere, nei, det er ikke så enkelt som så, altså. Jeg var i hvert fald også overrasket, da jeg så deres data, at opbakningen til familierelationer i intergenerationer var så højere i Estland, som hvis det er religiøst på nogen måder, så er det jo overvejende protestantisk, men det er jo nok et af de mest hedenske lande i verden, mens at det lå højere end Litauen, som jo stikker Polen meget på i graden af religiøsitet. Ja. Det var jeg lidt overrasket over, og det var ikke sådan lige min forventning, sådan ved at være at tænke på religion. Nej, og det var i grunden ikke vores forventning heller, og da du påpekte det, så gik vi jo ind og så på også på dataene fra Estland lidt nøjere, og så jo, at det var ganske store forskelle der, om de var såkaldt estere eller russisk estere. Og det var jo da de russiske esterne som trakk opp gjennomsnittet der på holdningene, ja. Jeg kunne kanskje... Det er fantastisk interessant. Jeg glæder mig til at læse din artikel. Jeg tror, du har snakket med Rune før seminaret, fordi han har takket igen og igen, mens jeg skrev artiklen, og ville have flyttet rundt på landene og flyttet Bulgarien ind i Sovjetunionen og slike ting. Og Rusland har klaret sig
relativt greit. Det har også Hviderusland, og det har Kazakhstan. Og det har de ikke tid til at diskutere. Så man kan, så Runes point, og kanskje dit point er, at det giver kanskje ikke mening at snakke om ex-Sovjet. De baltiske lande har jeg taget ud, fordi de var for rare. Og så kunne man tage resten af landene ud. Jeg tror, pointet med at holde han restgruppe, det var at sige, at der er stor heterogenitet inden for det, som var den gamle Sovjetunionen, og at de lande, som startede ud dårligst inden for den gruppe, har også klart sig dårligst. Men du har ret, det er en lidt rar sammenstilling, og det er kanskje, men det er kanskje lidt interessant, at den tidligere Sovjetunion har blivet så heterogen. Det gamle Sovjetunionens system har det interrepublic transfers, hvad det hedder på dansk eller norsk, ved jeg ikke, som førte til, at man holdt Tadsjikistan og Uzbekistan oppe. Og de transfers, de overførsler er borte, og nu ser vi resultaterne. Er der andre, der har lyst til at bidrage? Ja, hallo, mitt navn Eivind Røyne. For en del år tilbake så hadde det på NUPI et foredrag som heter Democratic Black Knights. Og det jeg lurte på var, er det noen, altså det vil si Russland her, som kan være tjent med ustabilitet i det politiske systemet? Sånn at det foregår en del ting sånn bak kulissene som vi ikke ser sånn tydelig, at vi har noen institusjoner eller kontakter som prøver å påvirke det. Først og fremst til Andreas. Jeg har svårt att se de kopplingarna till de länder som jag tittar på. Jag tror Ryssland har ett större inflytande över gamla Sovjetunionen, Centralasien och Kaukasus. Jag kan inte riktigt se kopplingen mellan det som händer i Ungern och Polen riktigt med Polen är ju väldigt anti, jag har ju alltid varit väldigt antiryskt, så att det är svårt att säga att de skulle liksom vara influerade av, de kan ju vara influerade möjligen av själva idéerna kring att göra staten mer auktoritär så att säga, men själva att ta efter och säga att man gör någonting som en att man tar efter Ryssland, tror jag ligger väldigt långt ifrån liksom den polska DNA så att säga. Ungern är ju lite annorlunda, men jag tror att det är ganska inhemsk dynamik som har drivit detta i väldigt, väldigt stor utsträckning. Jag kan inte riktigt se de här internationella påverkan på det sättet. Jag kan se Rysslands påverkan i andra regioner, men inte så mycket i de länderna som är EU-medlemmar. Men som sagt, det är min personliga uppfattning att den kopplingen är rätt, känns ganska svag. Man får den bedste diskussion, hvis man ikke er enig. Det har været diskuteret i de baltiske lande, specielt Estland og Letland, som jeg kender bedst, at det for eksempel på sociale medier ser det ud til, at Rusland er vældig aktive. Og det er til tilsyneladende både pro-russisk og anti-russisk propaganda, som florerer på Facebook. Og det ser ud til at dele, at den antirussiske propagandaen også kommer fra, er bestilt eller produceret i St. Petersborg. Vi har fået et nyt parti, vi har fået Fremskridspartiet gange 2 i Estland, det estiske konservative folkeparti, og det bliver ved med at være rygter om, at de har lidt for mange penge, og det er lidt rart, hvordan de kunne blive så store så raskt. Så det er igen vanskeligt at få bevis, men der er bevis for, at Rusland har stærke kontakter til specielt et estisk parti. Og når der har været politiske problemer, så bliver ambassadøren set på kirkegårde og diskuterer med politikere slike ting. Men det altså jeg tror du jeg vil
give dig ret 60%, men jeg tror, at sådan, for i baltiske lande, så er vi nervøse for påvirkningen fra Rusland. Og kanskje er den så intelligent, at den er begge vejene. Og vi så det samme, da Trump blev valgt, at det var vældig mange ulike synspunkter, som blev lagt ud på Facebook. Og et argument kunne være at disorganisere det politiske spektrum, eller det politiske diskussion i landene. Men igen, det er sådan rigtig stærke bevis, det mangler lidt. Helge Blakkesrud, Nordisk Østforum. Når vi startet opp denne artikkelserien, så var det jo med en viss nervøsitet, fordi vi har jo da, som Rune påpekte, kalt oss Nordisk Østforum, og vi har holdt på en øst-vest-grense ganske fast i alle mine år i tidsskriftet. Vi gjorde en justering for Øst-Tyskland, DDR. De forsvant ut, og så beholdt vi da Warszawa-pakten, Balkan og det postsovjetiske området. Og med denne artikkelserien så kunne vi jo risikere at hele rasjonalet for dette tidsskriftet forsvant, hvis dere hadde kommet til en annen konklusjon. Men hvor går grensen, altså vi er jo et områdetidsskrift med geografisk fokus. Hvor går grensen i dag? Altså vi har fått litt forskjellige, dere har jo valgt litt forskjellige land i analysen deres, men hvor går grensen hvis vi skal trekke en litt sånn amorf grense gjennom Europa? Hvor går grensen mellom øst og vest? Altså nu er det ikke noget galt i at have et tidsskrift, der hedder Forum.